Laengz zingh Tin-Hungh aac, naaiv nduov a'hneiv nyei zorqv yieqv meih mbuo mv deix mienh muoz. Ih hnoi meih mbuo nduov duqv bieqc daaih, yie lauh deix mv duqv dorh mbuo zoux leiz-baaix. Ih hnoi mbuo bieqc daaih juangc jienv zoux leiz-baaix nor, tov meih mbuo guon jienv waac oc. Guon jienv waac oc, tov guon jienv waac. Guon jienv waac liuz mbuo kuaai mbuo nyei nzung daaih. Liuz mbuo daux gaux liuz mbuo daaih baaux nzung oc. Ih ndorm mbuo daux gaux ndaangc liuz mbuo daaih baaux nzung. Mbuo nyei nzung yiem wuov 100. Mbuo nyei nzung yiem 100. O, guon jienv waac, guon jienv waac aqv, dangh mbuo daaih gorngv oc. Mbuo nyei nzung yiem nzung nangv 155 da'yietv diuh. Mbuo aengx baaux da'nyeic diuh yiem 100, fih hnangv nyei 50. 150. Nzung nangv fih hnangv nyei oc. 76. 76 nzung nangv fih hnangv nyei. Liuz dangh mbuo zoux baac leiz-baaix mbuo baaux wuov 148 nzung ndaauv. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo juangc jienv baaux nzung ceng Ziouv oc. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Nzieqc nzingx nyei hnyouv oc. Ceng yaac laengz zingh yie mbuo nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Ih hnoi meih aengx bun yie mbuo duqv buangh doic yiem naaiv điện thoại fai yiem naaiv phone duqv juangc jienv ceng Ziouv. Ziouv aac, naaiv deix yietc zungv mienh muoz doic, maaih deix yietc dauh yiem yietc norm dorngx sienx daaih, mv maaih dorngx buoqc zaangc Ziouv, mv maaih dorngx mingh haiz ceng Ziouv meih. Ninh mbuo oix juangc jienv yiem naaiv phone, ninh mbuo dorh jienv laanh dorh jienv laanh, laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh ceix laanh nyei sienx fim, yaac laanh tengx jienv laanh ceng meih Ziouv, buoqc zaangc meih Ziouv yiem ih hnoi. Se Ziouv nyei paan-nangh nyei hnoi, Ziouv nzuonx daaih weic bun yie mbuo hiuv duqv Ziouv wuov hnoi, yie mbuo juangc jienv yiem naaiv ceng meih Ziouv. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo yietc zungv yiem naaiv lungh ndiev, dongh yie mbuo sienx kaux Ziouv Yesu Giduc nyei naamh nyouz, yie mbuo oix gapv jienv hnyouv, gapv jienv qiex, ceng meih Ziouv hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, benx ndaang nyei qiex faaux mingh bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Ziouv aac, yie mbuo ih ndorm yiem naaiv juangc jienv ceng meih Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv guangc nzengc yie mbuo baamh mienh, yie mbuo hnamv fai zoux nyei sic mv horpc Ziouv wuov deix wuov, Ziouv zorqv guangc nqoi mingh, dongh baamh gen haaix nyungc la'nyauv nyei sic huonx jienv yie mbuo nyei hnyouv, torngv jienv yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo mv maaih qaqv, mv maaih hnyouv ceng Ziouv wuov, Ziouv tengx yie mbuo zorqv nqoi mingh. Ziouv Yesu aac, norm ziangh hoc tov Ziouv Singx Lingh bieqc daaih zoux gong yiem yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv, dorh yie mbuo longc ziepc zuoqv nyei hnyouv ceng meih. Ziouv ganh lengc jeiv nyei dorh jienv yie. Ih ndorm yie mv duqv lorz mienh daaih tengx jienv baaux nzung. Yie ganh fih hnangv nyei yiem naaiv juangc jienv baaux nzung ceng Ziouv, yaac juangc jienv dorh jienv deix mienh muoz baaux nzung ceng Ziouv, yaac dorh jienv deix mienh muoz hoqc Ging-Sou, hoqc Ziouv nyei waac. Yesu aac, tov Ziouv ganh zoux gong yiem yie mbuo mouz dauh nyei hnyouv, mouz dauh nyei maengc, dorh yie mbuo ziepc zuoqv nyei hnyouv haih hiuv duqv Ziouv meih, haih bieqc hnyouv Ziouv meih nyei zien leiz camv jienv mingh. Tov Ziouv Singx Lingh lengc jeiv nyei dorh jienv yie, dangh yie doqc naaiv Ziouv nyei waac. Ziouv ganh bun yie haih gorngv duqv zuqc, gorngv duqv mengh, dongh wuov Ziouv nyei waac haih bun deix mienh muoz yaac caux jienv ndongc wuov dauh dauh duqv hiuv taux Ziouv nyei zien leiz, bun yie mbuo hnangv nor haih bieqc hnyouv meih Ziouv nyei waac. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo fungx bun Ziouv Yesu dorh yie mbuo yiem naaiv ceng Ziouv mingh taux ziangx. Yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo, jiex yie gorngv nzung yaac wuov oc, mbuo jangx duqv fai? Jangx duqv nor mbuo aengx kuaai nzunc oc. Mbuo aengx kuaai nzunc yiem wuov, mbuo aengx gorngv nzunc yiem wuov 155 wuov diuh wuov oc. 155 nzung nangv. Ih zanc mbuo gunv zoux gunv bieqc camv aqv. Mbuo haaix dauh yie bieqc daaih haiz yie mbuo zoux jienv leiz-baaix nor, mbuo gunv guon jienv waac aqv oc. Mbuo daaih baaux naaiv diuh nzung gorngv taux ceng yaac laengz zingh Ziouv, se korv-lienh mienh nyei Ziouv. Meih zuoqc yie caux maanc guoqv nyei mienh. Naaiv mbuo ceng mbuo nyei Ziouv oc. Mbuo juangc jienv ceng Ziouv oc. Yietc, i, buo. Ceng yaac laengz zingh meih Ziouv, se korv-lienh mienh nyei Ziouv. Meih zuoqc yie caux maanc guoqv nyei mienh. Ceng yaac taaih mbuo nyei Ziouv, maaih domh hatc maaz nyei Ziouv. Tov fungx hnyouv bun Ziouv nduqc dauh hnaangx. Aengx baaux nzunc oc. Ceng yaac laengz zingh meih Ziouv, se korv-lienh mienh nyei Ziouv. Meih zuoqc yie caux maanc guoqv nyei mienh. Ceng yaac taaih mbuo nyei Ziouv, maaih domh hatc maaz nyei Ziouv. Tov fungx hnyouv bun Ziouv nduqc dauh hnaangx. Tov zuiz camv nyei oc. Yie mv camx juangv daaih ninh ganh butv deix haa mv bei oc, ninh nyei jaang, jaang kungx haiz maaih jienv haa yiem naaiv oc. Mbuo aengx baaux jiex da'nyeic diuh gorngv, Zaangc Diex, yie gengh ceng meih nyei mbuox, yiem 150 wuov diuh nzung nangv fih hnangv nyei oc. Jaa yie gorngv mbuox mbuo wuov oc. Yie daaih maiv duqv mbuox jangx haaix dauh tengx yie baaux nzung. Se gorngv mbuo haaix dauh haih baaux nzung nor, jiex mingh mbuo haih buangh doic, mbuo aengx haih duqv juangc jienv zoux leiz-baaix nor, yie tov meih mbuo tengx yie baaux nzung. Liuz yie daux gaux fai haaix dauh daux gaux fai liuz aengx haaix dauh taan Ging-Sou nyei waac fai hnangv nor oc, hnangv nor mingh. Mbuo aengx juangc jienv baaux mingh oc. Baaux naaiv diuh nduov wuov 150 nzung nangv fih hnangv nyei oc. Yietc, i, buo. Zaangc Diex, yie gengh tengx meih nyei mbuox, longc nzengc mbuo lingh wuonh buoqc zaangc meih, ceng yaac fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, baaix ceng meih Ziouv, yie mbuo nyei Hungh. Mbuo cuotv jiex baaux, Haa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Mbuo cuotv jiex baaux, Haa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Zaangc Diex, yie gengh taaih meih nyei mbuox, longc lingh wuonh buoqc zaangc weic hnamv meih, ceng yaac fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, baaix ceng meih Ziouv jaaix haic nyei mbuox. Mbuo cuotv jiex baaux, Haa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Mbuo cuotv jiex baaux, Haa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Mbuo cuotv qiex baaux ceng mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa nyei eix leiz se daaih yaac fih hnangv nyei ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Meih hlang jiex nyei Ziouv, meih nernh jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih, yie mbuo ceng meih, yie mbuo taaih meih nyei mbuox. Yie mbuo yiem naaiv ceng meih, yie mbuo taaih meih nyei cing-nzengc mbuox. Mbuo juangc jienv daux gaux, Haa^le^lu^yaa, ceng yie mbuo nyei lungh Zaangc Diex. Mbuo juangc jienv gamh hnyouv daux gaux, Haa^le^lu^yaa, ceng yie mbuo nyei Zaangc Diex, dor-ziec haic meih Ziouv. Bun yie mbuo maaih maengc nyei Ziouv Tin-Hungh, maaih qiex nyei Ziouv Tin-Hungh, meih aengx njoux yie mbuo yiem mienv cuotv daaih nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, yiem zuiz cuotv daaih wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, meih bun yie mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo dor-ziec, yie mbuo ceng baaix meih Ziouv Tin-Hungh ih hnoi, bun yie mbuo yiem naaiv gapv hnyouv gapv eix deix yiem naaiv ceng meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo oix yiem naaiv juangc jienv muangx meih Ziouv Tin-Hungh nyei waac, taaih meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo yaac longc singx qiex ceng meih. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo dor-ziec meih Ziouv. Yie mbuo fungx yie mbuo nyei ziangh maengc bun Ziouv Tin-Hungh. Norm ziangh hoc yie mbuo muangx Ziouv Tin-Hungh nyei nzung, ceng Ziouv Tin-Hungh jiex daaih, yie mbuo nyei hnyouv za'gengh bun nzengc meih Ziouv. Norm ziangh hoc yie mbuo oix muangx Ziouv Tin-Hungh meih nyei waac. Tov Singx Lingh buangv nzengc yie nyei hnyouv dorh yie porv mengh maiv Ziouv nyei zien leiz, Ziouv nyei zien doz. Yiem naaiv Matv^taai Sou, Ziouv Yesu meih njaaux nyei waac, bun yie mbuo nyei maengc hnangv nor duqv zipv meih nyei zingh nyeic. Ziouv Yesu aac, norm ziangh hoc yie mbuo yiem naaiv oix muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh caux jienv yie mbuo dongh yiem. Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo yiem naaiv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei doz, haih duqv zipv Ziouv Tin-Hungh fuqv yiem yie mbuo nyei maengc. Dor-ziec meih Ziouv, norm ziangh hoc tov Singx Lingh buangv nzengc yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv, baeng yie mbuo nyei m'normh, kuaai yie mbuo nyei hnyouv gaengh, kuaai yie mbuo nyei hnyouv daaih muangx Ziouv nyei waac. Haaix dauh zieqv mv duqv nzaangc nyei, kuaai yie mbuo nyei m'zing zieqv duqv nzaangc. Haaix dauh nyei hnyouv muangx maiv bieqc Ziouv nyei waac, norm ziangh hoc tov Singx Lingh buangv nzengc yie mbuo nyei hnyouv muangx duqv bieqc hnyouv. Ziouv Yesu aac, norm ziangh hoc lengc jeiv nyei tov Ziouv dorh yie yiem norm ziangh hoc, bun yie haih taan meih Ziouv nyei waac, nduov porv mengh Ziouv meih nyei waac, bun haih bieqc hnyouv, bun yie mbuo naaiv deix mienh muoz muangx nyei mienh haih bieqc hnyouv. Yie ganh yaac duqv zipv Ziouv nyei fuqv yiem yie nyei maengc, tengx yie buonv qaqv haih souv wuonv sienx wuonv Ziouv meih taux daauh taux mueiz, duqv zipv Ziouv Yesu nyei fuqv, yaac duqv taux caux Ziouv Yesu yiem wuov tin-dorngh nyei guoqv. Meih gorngv meih yiem wuov Zaangc Diex nyei nza'hmien, meih oix yiem wuov hnoi-hnoi jouh Ziouv Zaangc Diex, guangc yie mbuo nyei zuiz, dorh yie mbuo mingh caux Ziouv Zaangc Diex yiem. Ziouv aac, yie mbuo oix mbetc jienv hnyouv, yie mbuo oix ging jienv hnyouv, oix zuov jienv norm hnoi. Ziouv Yesu aac, norm ziangh hoc yie mbuo yiem naaiv muangx Ziouv nyei waac, tov fungx bun Ziouv dorh yie mbuo porv mengh Ziouv nyei zien doz bun yie mbuo zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc norm ziangh hoc. Yie mbuo tov fungx bun Ziouv Yesu dorh yie mbuo yiem naaiv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, doqc Ziouv Tin-Hungh nyei doz. Yie mbuo dor-ziec meih, fungx norm ziangh hoc bun Ziouv dorh yie mbuo. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo kuaai mbuo nyei Ging-Sou yiem wuov Matv^taai Sou oc. Matv^taai Sou da'ziepc zaang mbuo borqv jienv hoqc jienv mingh taux wuov 40 wuov yiemc mingh taux 42 wuov yiemc oc. Mbuo haaix dauh maaih Ging-Sou, mbuo caux jienv yie kuaai yiem wuov Siang-Ngaengc Buv Ging-Sou. Meih gorngv Siang-Ngaengc Waac Ging-Sou yiem wuov Matv^taai Sou, Matv^taai Kuv Fienx Sou yiem wuov da'ziepc zaang 40 wuov yiemc mingh. Mbuo maaih ih hnoi mbuo maaih nduov i norm dorngx Ging-Sou oc, maaih i norm dorngx Ging-Sou. Buo norm dorngx oc, mbuo doqc Tin Deic Douh Sou 18 zaang da'yietv yiemc mingh taux 14 yiemc. Dangh mbuo aengx doqc mingh wuov, doqc yiem wuov Yo^su^waa da'nyeic zaang 19 yiemc. Maaih buo kang Ging-Sou yiem naaiv tengx mbuo porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Yiem Ziouv Yesu gorngv nyei waac naaiv oc. Ziouv Yesu fiev njiec yiem naaiv Matv^taai Sou naaiv oc. Maiv zeiz Ziouv Yesu fiev njiec, yie tov meih mbuo guangc zuiz bun yie, yie gorngv dorngc oc. Nduov Matv^taai duqv fiev Ziouv Yesu nyei jauv-louc njiec yiem naaiv Matv^taai Sou da'ziepc zaang 40 wuov yiemc, 40 wuov yiemc mingh taux 42 yiemc, i yiemc hnangv oc. Ziouv Yesu gorngv taux mienh oix duqv nyei zingh nyeic. Ih ndorm naaiv nangv nyei oc, maaih i yiemc Ging-Sou hnangv oc. Ziouv Yesu gorngv taux oix duqv, mienh oix duqv nyei zingh nyeic se hnangv haaix nor oc. Naaiv mbuo daaih mangc, mbuo daaih doqc liuz, mbuo daaih maanc gorngv jienv mingh oc. Yiem naaiv 40 yiemc naaiv ninh gorngv, haaix dauh zipv meih mbuo, ninh yaac zipv yie. Haaix dauh zipv yie, ninh yaac zipv paaiv yie daaih wuov dauh. 41, haaix dauh zipv dauh douc waac mienh weic zuqc ninh, jiex wuov bung mienh oc, zoux douc waac mienh, wuov dauh ziouc duqv zipv zingh nyeic hnangv douc waac mienh zipv nyei zingh nyeic nor. Haaix dauh zipv kuv mienh weic zuqc ninh zoux kuv mienh, wuov dauh ziouc duqv zipv zingh nyeic hnangv kuv mienh zipv nor. 32. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh bun korqv wuom-naamx yietc dauh naaiv deix faix jiex nyei sai-gorx hopv wuov, weic zuqc ninh zoux yie nyei sai-gorx, wuov dauh nyei zingh nyeic za'gengh maiv haih ndortv. Naaiv mbuo buatc taux maiv maaih haaix nyungc eix leiz ndongc haaix, mv baac zien-zien nor maaih eix leiz longx haic ih ndorm naaiv douc Ging-Sou nyei waac. Mbuo daaih mangc taux gorngv da'yietv nyungc naaiv Ziouv Yesu gorngv taux ndo wuov mbuo zipv kaeqv nyei jauv. Mbuo zipv kaeqv nyei jauv naaiv, maaih deix mienh naaiv mv kangv zipv kaeqv yiem naaiv lungh ndiev. Yie mv zeiz dorh dauh daaih gorngv, mv baac yie mbuo mingh taux yietc norm deic-bung naaiv orqc, mbuo gorngv deix daaih bun mbuo bieqc hnyouv wuov nyungc hnangv, mv zeiz gorngv ninh mbuo orqc, mv zeiz dorh ninh mbuo daaih gorngv. Gorngv taux bun mbuo ganh mbuo yiem naaiv nyei mienh mbuo haih bieqc hnyouv gorngv, o, naaiv zipv kaeqv se weic hnangv haaix nor orqc. Mv baac dongh mv sienx nyei, mv sienx Yesu nyei wuov norm ziangh hoc, dongh mv sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo yaac maaih joux waac gorngv, mbuo zipv kaeqv, kaeqv yietc zei nyanc, mbuo yietc zei duqv fuqv. Kaeqv nyanc se nyanc buih, maiv zeiz nyanc qui. Liuz aeqv, maaih deix mienh naaic bieqc hnyouv nyei, ninh mbuo mv nzauh heix kaeqv mienh daaih. Kaeqv mienh yietc zei daaih, ninh mbuo yietc zei a'hneiv nyei zipv, za'gengh longc hnyouv nyei zipv. Maaih deix naaic, ninh mbuo maiv zeiz zien-zien longc hnyouv zipv, ninh mbuo yiem beih zaangc zipv. Naaiv se gorngv taux zipv fuqv nyei jauv. Ziouv Yesu yaac fih hnangv nyei gorngv taux naaiv. Naaiv norm fuqv naaiv maiv zeiz gorngv, Ziouv Yesu gorngv norm fuqv naaiv mv zeiz gorngv mbuo baamh mienh haih zipv duqv. Mbuo baamh mienh haih zipv duqv nyei, mv baac dongh mbuo sienx Yesu mienh, za'gengh sienx ninh wuov deix mienh, mbuo za'gengh zipv wuov deix mienh, za'gengh laengz za'gengh zipv wuov deix mienh cingx haih duqv hnangv. Aeqv, se gorngv mbuo mv zien nyei zipv nor, mbuo mv haih duqv naaiv nyungc fuqv naaiv. Mv zeiz yiem baamh mienh bun daaih, yiem Tin-Hungh bun daaih hnangv. Da'yietv nyungc mbuo buatc taux Yesu gorngv taux mbuo zipv kaeqv nyei jauv, zipv kaeqv nyei mienh mbuo duqv haaix nyungc fuqv. Da'yietv nyungc mbuo buatc taux zipv mienh, zipv meih mbuo se Yesu Giduc nyei sai-gorx mbuo gorngv taux nyei jauv orqc. Dongh wuov deix norm ziangh hoc naaic Yesu paaiv ninh nyei sai-gorx mbuo cuotv mingh zoux ndo wuov douc kuv fienx, zunh kuv fienx. Ziouv Yesu gorngv taux naaiv deix jauv, gorngv taux mv deix jauv-louc. Liuz da'nyeic nyungc se gorngv haaix dauh zipv ninh nyei sai-gorx yaac zipv ninh. Mbuo buatc taux yiem naaiv da'yietv yiemc naaiv ninh gorngv, haaix dauh zipv meih mbuo, ninh yaac zipv yie se benx. Haaix dauh zipv Yesu nyei sai-gorx, dongh wuov norm ziangh hoc ninh mingh taux haaix, naaic maiv zeiz gorngv ninh mingh jienv liuz aeqv, naaic deix mienh hnangv nor zipv ninh. Dongh wuov zanc ninh paaiv ninh nyei sai-gorx mbuo mingh nyei ziangh hoc, ninh nyei sai-gorx mbuo nzauh taux, nzauh taux naaiv mbuo mingh taux norm dorngx naaiv nziex mbuo haih ngorc, haih sie, haih nqatv, haih mv maaih haaix nyungc nyanc. Liuz aeqv, Ziouv Yesu nyei sai-gorx, Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, gorngv mbuox ninh nyei ndo wuov, gan ninh zoux gong wuov deix mienh oc, gorngv mbuox ninh mbuo mv dungx nzauh heix. Meih mbuo mingh taux haaix, ninh mbuo zipv meih mbuo nor, ninh mbuo yaac zipv yie. Ninh mbuo mv zipv meih mbuo, yaac maiv zipv yie. Se gorngv haaix dauh zipv yie, zipv meih mbuo, ninh yaac zipv yie. Hnangv nor, Yesu gorngv nyei se, mbuo zipv fuqv, zipv kaeqv nyei ziangh hoc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo oix zuqc maaih diuc hnyouv muangx Ging-Sou nyei waac. Baulo yaac duqv gorngv camv norm dorngx nyei gorngv taux mbuo zipv kaeqv nyei jauv hnangv haaix nor zoux longx bun mienh nor zipv win-wangv. Yesu yaac fih hnangv nyei, ninh njaaux yiem wuov Matv^taai Sou wuov oc, yiem Matv^taai Sou fih hnangv nyei da'5 zaang wuov oc. Ninh gorngv taux mbuo haaix dauh ndo wuov zipv, wuov kaeqv zipv mienh, zipv fuqv, mbuo yaac duqv zipv fuqv yiem Ziouv Yesu nyei fuqv daaih oc. Liuz naaiv yiem naaiv mbuo buatc taux ndo wuov 40 naaiv yiemc naaiv ninh gorngv jienv mingh, ninh gorngv haaix dauh zipv ninh yie, ninh yaac zipv paaiv yie daaih wuov dauh se dongh haaix dauh? Zaangc Diex Tin-Hungh. Haaix dauh zipv Yesu sai-gorx, Wuov dauh yaac zipv Ziouv Yesu fih hnangv nyei. Haaix dauh zipv Ziouv Yesu yaac zipv Zaangc Diex Tin-Hungh fih hnangv nyei oc. Liuz naaiv mbuo buatc taux mbuo sienx Yesu mienh naaiv mbuo oix zuqc maaih zipv doic nyei jauv. Mbuo mv buatc jiex nyei mienh, gunv win-wangv, mv sienx nyei mienh. Mbuo gorngv mv sienx nyei mienh naaic mbuo ganh yiem naaiv gorngv, mv baac ninh mbuo haiz daaih nor ninh mbuo mbuoqc mv duqv. Mv baac zien-zien nor Ging-Sou gorngv mbuox yie mbuo hnangv nor gorngv, sienx nyei mienh caux mv sienx nyei mienh se benx win benx wangv yiem lingh wuonh wuov bung. Se gorngv yiem orv sin nor, yie sienx gorngv naaic mv benx win mv benx wangv, mv baac mbuo ganh zorqv daaih benx hnangv. Se gorngv mbuo yiem lingh wuonh nyei jauv nor, mbuo buoqc zaangc nyei jauv mv fih hnangv, yie mbuo buoqc zaangc nyei jauv yaac mv fih hnangv oc. Dongh wuov mbuo sienx nyei mienh yaac ganh nyungc, mv sienx nyei mienh naaic ninh mbuo ganh nyungc zaangc, ninh mbuo zaangc mienv. Zaangc mienv, Ziouv Yesu gorngv mienv se yiem wuov tin-dorngh. Tin-Hungh, ninh mv muangx waac Tin-Hungh, zuqc njiec naaiv baamh gen daaih ninh nzorng haic Tin-Hungh. Hnangv naaic ninh ziouc wuov benx win benx wangv caux Tin-Hungh mingh. Liuz sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, lingh wuonh caux mv sienx nyei mienh benx win benx wangv. Ziouv Yesu gorngv mbuox mbuo hnangv naaiv nor oc. Liuz mbuo benx win benx wangv caux dongh naaic deix mienh, mv baac Ziouv Yesu mbuox mbuo, maiv dungx nqemh naaic deix mienh. Mbuo oix zuqc zipv win-wangv, oix zuqc zipv win-wangv bun hnaangx ninh mbuo nyanc, bun wuom ninh mbuo hopv. Hnangv naaic nor, mbuo zipv naaic deix mienh naaic, mv sienx nyei mienh nzutc baav naaic Tin-Hungh. Yie oix gorngv naaiv Ziouv Yesu gorngv deix mienh naaiv, yiem wuov Yo^su^waa Sou wuov da'nyeic zaang, mbuo kuaai daaih mangc gaax oc. Dongh naaiv deix mienh naaiv yie gorngv norm nyungc zeiv naaiv se yiem naaiv Ging-Sou gorngv taux nyungc zeiv nyei jauv, mbuo dorh daaih beiv mangc taux mbuo nyei maengc. Beiv mangc taux dongh mv douc Ging-Sou naaiv ninh gorngv hnangv nor oc. Yo^su^waa nyei sou da'nyeic zaang wuov, da'nyeic, Yo^su^waa duqv Mose jiex seix liuz, ninh duqv zipv jienv wuov Mose nyei gong, Tin-Hungh paaiv daaih bun ninh mbuo zoux, bun naaiv Yo^su^waa zoux jienv mingh. Liuz aeqv, ninh mingh taux wuov, ninh mbuo paaiv mienh mingh zaah wuov norm deic-bung. Naaiv se gorngv taux zaah deic-bung nyei jauv, aeqv, ninh mbuo zipv nyei jauv. Aeqv, dangh mbuo daaih gorngv taux mbuo, mbuo duqv, mbuo hnangv nor zipv, mbuo hnangv nor zipv mienh. Liuz yiem 19 wuov yiemc wuov, 19 yiemc naaiv ninh gorngv, se gorngv haaix dauh cuotv meih nyei biauv nyei gaengh ka'ndau mingh, wuov dauh, wuov jauv-hlen ninh zuqc daix daic nor, zuiz ndortv zuqc ninh ganh aqv, maiv ndortv zuqc yie. Naaiv mbuo mangc jienv mingh gaax oc. Maiv ndortv zuqc yie mbuo. Mv baac se gorngv haaix dauh njiec buoz daix caux meih yiem biauv gu'nyuoz nyei mienh nor, yie mbuo ganh oix zuqc ndaam-dorng. Naaiv se weic haaix diuc? Weic gorngv haaix nyungc? Yiem naaiv mbuo duqv buatc taux Yo^su^waa paaiv mienh mingh caaiv juoqv. Caaiv juoqv se benx, caaiv juoqv se mbuo mienh waac gorngv caaiv juoqv. Naaiv joux waac mbuo lauh maaih deix mv haih gorngv, maaih deix mv hiuv, mv baac mbuo gox deix mv deix mbuo hiuv nyei oc. Caaiv juoqv nyei mienh se nduov wuov ninh mbuo mingh zaah, mingh mangc gaax jauv, hnangv haaix nor deix mingh mborqv naaic norm deic-bung. Wuov zanc Tin-Hungh bun nduov wuov Yiutai Mienh oix zuqc oix nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung mingh yiem, oix nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung mingh yiem. Liuz aeqv, gorngv haaix norm deic-bung ninh mbuo bun cuotv naaic deic-bung-huaang nyei ziangh hoc oc, Mose duqv dorh jienv deix I^saa^laa^en Mienh fai Yiutai Mienh naaic biaux cuotv naaic deic-bung-huaang liuz, Tin-Hungh gorngv, meih mbuo yiem naaiv zuov jienv, liuz aeqv, mbenc jienv liuz aengx oix zuqc nzuonx mingh taux meih mbuo nyei deic-bung, Kaa^naa^an Deic-Bung. Ih zanc Yiutai Mienh nyei deic-bung se benx I^saa^laa^en Guoqv wuov, I^saa^laa^en Guoqv wuov. Naaic norm guoqv naaic, naaic Ging-Sou gorngv Kaa^naa^an Deic-Bung. Liuz aeqv, norm deic-bung longx haic, Tin-Hungh oix bun naaic deix mienh ninh ginv cuotv daaih, ginv cuotv daaih nyei mienh nzuonx taux naaic. Liuz aeqv, Yo^su^waa duqv dorh jienv mingh taux naaic nduov wuov kuaaiv hlen oc. Ninh mbuo jiex wuov ngaanc ziqc nduov wuov, ziqc Ye^li^ko fai oc, zeiz nyei Ye^li^ko Zingh nyei ga'hlen. Ninh mbuo oix mingh mborqv norm zingh, oix jiex Kaa^naa^an Deic-Bung, oix jiex wuov deic-bung. Liuz ninh mbuo paaiv mienh mingh caaiv juoqv ndaangc, paaiv mienh mingh zaah mangc jauv fai mangc wuov norm deic-bung hnangv haaix nor deix, mbuo haaix nor yangh haaix ndau bieqc fai yangh haaix norm dorngx mingh mborqv cingx daaih haih mborqv duqv hingh win-wangv. Liuz ninh mbuo paaiv mingh, mingh gau taux wuov maaih dauh auv-guaav, oc, maaih dauh auv-guaav zipv deix mienh bieqc ninh nyei biauv mingh, zipv deix mienh bieqc ninh nyei biauv. Liuz aeqv, deix mienh naaic, dauh auv-guaav naaic ninh nyei mbuox heuc Laa^haamc fai oc, Laa^haamc ziouc longc hlaang bungx ninh mbuo i laanh mienh cuotv yiem wuov 15 wuov yiemc wuov, bungx ninh mbuo naaic dauh auv, dauh auv-guaav nyei mbuox heuc Laa^hapc naaic, dorh naaic deix, ninh bingx naaic deix nduov wuov i deix mienh, dongh nduov wuov Yo^su^waa mbuo duqv paaiv, Tin-Hungh duqv paaiv ninh mbuo cuotv mingh caaiv juonh deix mienh naaic. Liuz ninh nqa'haav naaic, dongh 19 yiemc a'jang mbuo doqc naaic se ninh laengz jienv waac, dongh deix mienh naaic Tin-Hungh bun ninh mbuo laengz jienv waac. Maaih eix leiz taux mbuo zipv nyei mienh naaiv mbuo mv hiuv, mbuo sienx nyei mienh. Yie oix gorngv mbuox mbuo, yiem naaiv Yo^su^waa mbuo paaiv mv deix mienh cuotv mingh, m'dauh mienh naaic, dongh dauh Laa^hapc naaic, ninh benx mienh sieqv dorn hnangv. Ninh zipv m'deix mienh bieqc naaic bingx jienv. Nqa'haav naaic Laa^hapc bungx ninh mbuo cuotv mingh, fungx ninh mbuo cuotv jauv-heh jauv nduov wuov jauv-kuv mingh, mv zuqc naaic nduov wuov Ye^li^ko nyei mienh daix, mv zuqc m'deix mienh daix ninh mbuo. Liuz aeqv, ninh mbuo cuotv mingh, ninh mbuo laengz waac bun naaic Laa^hapc gorngv, Se gorngv meih nyei muoz-doic bieqc taux yiem meih nyei biauv gu'nyuoz liuz aeqv, njang hnoi zuov taux yie mbuo daaih mborqv nyei ziangh hoc, yie mbuo daaih daix naaiv norm guoqv nyei, mv norm deic-bung nyei ziangh hoc, mv norm zingh nyei mienh nor, meih mbuo naaic, meih nyei muoz-doic caux jienv meih yiem biauv naaic, mv dungx cuotv gaengh ndaangc. Se gorngv cuotv nor, mienh daix daic nor, zuiz mv ndortv zuqc ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo heuc ninh mbuo mv bun cuotv, mv baac meih mbuo cuotv nor, dorngc meih mbuo, meih mbuo ganh dorngc. Se gorngv mbuo mv cuotv, mbuo daaih yiem jienv naaic gu'nyuoz biauv, yie mbuo mv jiex, yie mbuo ziau naaic jiex, yie mbuo mv daix meih mbuo, mv daix meih weic zuqc meih zipv yie mbuo. Naaiv se Laa^hapc duqv zipv nyei fuqv. Ih hnoi mbuo oix hoqc taux Ziouv Yesu mbuox mbuo, zipv ninh yaac sienx kaux ninh wuov deix mienh duqv Tin-Hungh nyei fuqv, duqv tin-dorngh guoqv nyei fuqv, dongh mv deix mienh duqv baamh gen nyei fuqv mv baac Tin-Hungh njoux ninh mbuo nyei maengc cuotv. Oc, mbuo fih hnangv nyei, mbuo oix zipv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo oix zuqc zipv dongh wuov zunh kuv fienx fai douc kuv fienx nyei mienh. Ninh mbuo njaaux mbuo nyei mienh, dorh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv dungx ngaengc hnyouv, mbuo oix zuqc muangx, oix zuqc zipv ninh mbuo njaaux nyei waac. Liuz aeqv, daaih taux mbuo, mbuo se haih duqv zipv Ziouv Yesu nyei fuqv bieqc mbuo nyei maengc. Se gorngv mienh njaaux mbuo, mbuo mv hiuv, mienh njaaux mienh gorngv mbuo, mbuo yaac mv oix mv muangx. Hnangv naaic mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo mv haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv bieqc mbuo nyei hnyouv, mv haih duqv Tin-Hungh nyei waac daaih tengx mbuo. Liuz mbuo ziau naaic mv duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Liuz mbuo yaac ziau setv mueiz mbuo nyei hnyouv naaic, nzutc baav mbuo mv haih jorm, mbuo namx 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 jienv mingh camv dauh nyei oc, camv dauh mienh muoz nyei. Jiez gorn naaic ninh mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac longx nyei, muangx haiz a'hneiv haic, duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv longx haic. Mv baac setv mueiz ninh mbuo gan jienv daaih gorngv ninh mbuo haiz gorngv taux gorngv, O, meih oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor zoux, cingx daaih haih duqv meih nyei nduov maengc cing-nzengc. Ninh haiz aav, naaiv haiz kouv haic niaa. Liuz ziau naaic mv sienx, ziau naaic mv duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Oc, mbuo sienx liuz Yesu nyei, mbuo yaac fih hnangv nyei, oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc zipv Tin-Hungh nyei mienh njaaux mbuo, oix zuqc zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Dongh wuov mienh jiex jauv, da'yietv nyungc se bun mbuo nyei maengc duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Da'nyeic nyungc mbuo zipv jiex jauv nyei mienh, nzutc baav naaic mbuo zipv zuqc Tin-Hungh nyei paaiv cuotv nyei bou, fai zipv zuqc mbuo buatc mbuo laaic duqv ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, nzutc baav mbuo haih zipv zuqc naaiv nyungc mienh. Naaiv Ging-Sou gorngv taux zipv zuqc naaiv nyungc mienh oc. Liuz mbuo aengx jiex mingh taux gorngv Ziouv Yesu gorngv nyei waac longc jienv haic oc. Ninh gorngv, zipv douc waac mienh se dongh wuov kuv mienh njaaux Ging-Sou nyei waac, njaaux Tin-Hungh nyei waac nyei mienh jiex jauv fai daaih taux mbuo nyei laangz, mbuo zuqc longc hnyouv nyei zipv ninh mbuo. Ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo daaih dorh Tin-Hungh nyei lingh wuonh nyei hnaangx. Ging-Sou nyei waac se benx lingh wuonh nyei hnaangx, daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo zuqc zipv ninh mbuo. Yiem sienx nyei mienh naaiv maaih camv nyei, ninh mbuo a'hneiv haic zipv dongh wuov Tin-Hungh nyei bou duqv jiex jauv fai duqv taux ninh mbuo nyei laangz fai taux ninh mbuo nyei biauv naaic, ninh mbuo zipv longx haic. Mv baac maaih deix naaic, yie mbuo mingh zoux Tin-Hungh nyei gong naaic fih hnangv nyei oc. Duqv buatc maaih deix naaic ninh zipv nyei, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv naaic fih hnangv nyei oc. Ninh mbuo nyei hnyouv naaic mv nangc, mv nduov, mv jorm hnyouv zipv oc. Mv jorm hnyouv zipv naaic yaac maaih nyei. Dongh naaic deix naaic mbuo sienx gorngv mv haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv oc. Liuz, nduov, da'nyeic, kuv mienh douc Tin-Hungh nyei waac, zoux kuv sic nyei mienh, mbuo oix zuqc zipv ninh mbuo. Liuz da'faam nyungc gorngv taux, Ziouv Yesu gorngv taux bun wuom-namx mienh hopv. Naaiv mbuo mingh taux mangc taux da'yietv nyungc mbuo buatc taux Yiem naaiv Matv^taai Sou naaiv Yesu jangx ninh gorngv jienv setv mueiz wuov oc, 41 fai 41 wuov yiemc wuov. Ninh gorngv taux haaix dauh bun korqv wuom-naamx ninh nyei sai-gorx hopv, wuov dauh maaih haaix nyungc eix leiz nor? Mbuo daaih mangc gaax oc. Mv koi zuqc dorngc cuotv huaav mingh oc. 42 yiemc wuov ninh gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh bun korqv wuom-naamx yietc dauh naaiv deix faix jiex nyei sai-gorx hopv, weic zuqc ninh zoux yie nyei sai-gorx, wuov dauh nyei zingh nyeic za'gengh maiv haih ndortv. Bun wuom-naamx hopv nyei jauv, yie oix gorngv mengh deix taux bun wuom-naamx hopv nyei jauv. Weic diuc Yesu gorngv taux bun wuom-naamx hopv nyei jauv. Yiem naaiv lungh ndiev, yiem wuov jiex mbuo yiem naaiv Việt Nam nor, yiem jiex baqv bung nor, mv nangc maaih. Mbuo nyei mingh taux zipv kaeqv nyei jauv, mienh jiex jauv nyei ziangh hoc, ninh buatc taux mienh jiex jauv nor, ninh mbuo gorngv haaix nyungc nor? Mbuo haiz maaih haaix dauh gorngv nyungc? Jienh gorngv jiex se, yie mingh taux yie yiem wuov zanc nor, mienh jienh gorngv jiex se, bieqc biauv buov ndongh in oc. Mv haiz gorngv bieqc biauv hopv wuom oc, fai hopv deix wuom fai daaih maanc mingh oc. Yiem naaiv Yiutai Mienh nyei leiz, mienh jiex jauv ninh mbuo hiuv duqv gorngv mienh nyei zaux mun, hiuv duqv mienh jaang nqaatv, hiuv duqv mienh cuotv hanc, jorm yuoqv, ninh mbuo zorqv wuom daaih bun hopv. Mv baac maaih deix naaic deic-bung, yietc norm deic-bung mv fih hnangv. Mv baac yiem yie nduov Yiutai Mienh nyei deic-bung naaic, I^saa^laa^en deic-bung naaic, ninh mbuo bun wuom-naamx hopv. Wuom-naamx se yiem naaiv yie mbuo naaiv mienh naamh deic-bung fih hnangv nyei. Ninh mbuo jiex jauv fai mbuo mingh taux haaix fai nyanc mbuonv nyei dorngx fai mingh taux haaix norm dorngx naaic, ninh mbuo yaac zorqv wuov, ninh mbuo zoux zorqv wuov, mbuo gorngv duqv, mbuo Việt Nam gorngv duqv laengc wuov oc. Buonc naaic deix wuov wuom benx la'bieiv daaih wuov, namx nyei wuov oc. Ninh mbuo zorqv zaangh jienv, zaangh jienv wuom, zorqv zaah zorpc jienv zaangh jienv gu'nyuoz namx nyei. Mbuo mingh taux nyanc mbuonv fai mbuo jiex jauv fai mbuo buangh zuqc janx, mbuo mingh bieqc janx nyei biauv fai, ninh mbuo yaac dox naaic deix wuom daaih bun hopv. Ninh mbuo mv heuc mbuo buov in, mv heuc mbuo bieqc biauv buov ndongh in, mv hnangv mbuo jiex baqv bung naaic bung oc. Yiem naaiv deic-bung nor, ninh mbuo zorqv wuom daaih, ninh mbuo gorngv bieqc biauv heuc bieqc biauv fai heuc jiex jauv ninh mbuo heuc, bieqc naaiv hopv deix wuom maah, bieqc naaiv hopv wuom maah, hopv wuom daaih maanc mingh maah oc. Liuz ninh mbuo hnangv nor, mv hnangv jiex nor. Liuz aeqv, Yiutai Mienh yaac fih hnangv nyei, ninh mbuo hnangv nor. Jiex jauv ninh mbuo heuc bieqc biauv, ninh mbuo heuc bieqc daaih hopv wuom. Liuz naaiv mbuo daaih mangc taux yietc dauh mienh nyei nyungc zeiv, yiem Apc^laa^ham duqv zipv Tin-Hungh nyei fin-mienh fai Tin-Hungh nyei douc waac mienh daaih douc fienx bun ninh, bun ninh oix maaih fu'jueiv, ninh oix duqv fu'jueiv, oix duqv wuov dauh dorn, I^sakc wuov oc. Mbuo daaih mangc deix Tin Deic Douh Sou, mbuo daaih wuov dorh daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zipv naaic deix, ninh mbuo nyei leiz gorngv hopv wuom-naamx naaic zoux haaix nyungc. Yesu gorngv bun wuom-naamx ninh nyei sai-gorx hopv wuov oc. Liuz mbuo daaih mangc deix mbuo duqv bieqc hnyouv taux naaic oc. Yiem naaiv Tin Deic Douh Sou daaih 18 zaang da'yietv yiemc mingh taux 14 yiemc, jaa yie gorngv mbuox mbuo wuov oc. 18 zaang da'yietv mingh taux 14 yiemc. Naaiv ndaauv nyei oc, ndaauv deix nyei, mv baac mbuo doqc jienv mingh nzengc mingh nor, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo hnangv haaix nor zoux oc. Liuz ninh mbuo nyei leiz fai ninh mbuo nyei leiz-fingx fai hnangv haaix nor, mbuo nyei leiz-fingx naaic, mbuo Iu-Mienh nyei leiz-fingx naaic yietc norm dorngx mv hnangv yietc norm dorngx oc. Mbuo nyei, mv baac yietc norm guoqv ninh mv hnangv yietc norm guoqv. Ih zanc naaiv maiv daan gorngv mbuo Iu-Mienh hnangv, ziex fingx mienh yaac fih hnangv nyei. Mbuo yiem nzaanx daaih ziex norm guoqv, yietc norm guoqv mv fih hnangv norm guoqv nyei oc. Liuz mbuo daaih mangc taux gorngv naaiv Apc^laa^ham nyei jauv, Apc^laa^ham nyei jauv-louc daaih gorngv mengh taux hopv wuom-naamx. Yesu gorngv bun wuom-naamx ninh nyei sai-gorx hopv naaiv, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei leiz hnangv nor oc. Liuz mbuo mangc taux Apc^laa^ham yiem naaiv da'yietv yiemc, 18 zaang da'yietv yiemc sou-pin yiem wuov 17 oc. Tov zuiz mv zeiz yiem wuov 22 wuov pin oc. 22 hnangv oc, 22 wuov pin. Liuz yiem naaiv Tin Deic Douh Sou 18 zaang da'yietv yiemc mingh taux 14 yiemc mbuo doqc, mbuo caux jienv yie muangx oc. Apc^laa^ham yiem Mbe^le nyei domh mba'ong zuei nyei ndiangx-lomc zueiz jienv ndopv-liuh gaengh ndaangc. Lungh hnoi zanc gauh yuoqv jiex nyei ziangh hoc, Ziouv hinc cuotv bun ninh buatc. Da'nyeic, Apc^laa^ham cau hmien buatc buo dauh m'jangc dorn souv jienv wuov. Ninh yietv buatc ziouc yiem ndopv-liuh tiux mingh zipv yaac puoqv njiec ndau. Ninh gorngv, Yie nyei Ziouv aac, se gorngv ziux meih buatc yie horpc meih nyei hnyouv nor, maiv dungx baeng zaqc nyei jiex yie, meih nyei bou, nyei nza'hmien nyei gaengh ndaangc. Yie ziouc dorh deix wuom daaih bun meih mbuo nzaaux zaux. Aengx yiem naaiv ndiangx-gorn hitv dangh kuonx. Yie mingh lorz deix baav ga'naaiv bun meih mbuo nyanc, tengx meih mbuo maaih deix qaqv aengx yangh jauv mingh. Meih mbuo taux meih nyei bou, meih mbuo nyei bou naaiv daaih aqv. Ninh dau, Longx aqv. Gunv ziux meih nyei waac zoux. Apc^laa^ham gaanv jienv bieqc ndopv-liuh mbuox Saalaa, Gaanv siepv deix zorqv yietc tongv mbuonv muonc caix daaih zoux njuov. Gorngv liuz, Apc^laa^ham ziouc tiux mingh ngongh guanh wuov, zorqv dauh ngongh dorn lunx nyei, junc nyei, bun bou. Bou ziouc gaanv liuc leiz. Apc^laa^ham zorqv deix ngongh nyorx nyei, ngongh nyorx hmei caux ngongh nyorx aengx caux liuc leiz ziangx nyei ngongh orv mbenc ninh mbuo buo dauh. Nyanc wuov zanc, ninh ganh aeqv, souv jienv ndiangx ga'hlen, ninh mbuo nyei ga'hlen, souv jienv ndiangx ga'ndiev ninh mbuo nyei ga'hlen. Wuov deix mienh naaic Apc^laa^ham, Meih nyei auv, Saalaa, yiem haaix? Apc^laa^ham dau, Yiem wuov ndopv-liuh gu'nyuoz. Wuov deix buo dauh mienh maaih dauh gorngv, Da'nyeic hnyangx taux naaiv norm ziangh hoc, yie zungv aengx nzuonx taux naaiv. Taux wuov zanc, meih nyei auv, Saalaa, ziouc duqv dauh dorn daaih aqv. Saalaa yiem ninh mbuo nqa'haav nqaang ndopv-liuh gaengh ndaangc muangx. Apc^laa^ham mbuo i hmuangv zungv gox haic. Saalaa nyei sin yaac nqaai mi'aqv. Saalaa yiem hnyouv yietc binc jatv yietc binc hnamv, Yie gox nzengc aqv. Yie nyei nqox yaac gox haic aqv. Yie corc aengx haih a'hneiv yie nyei nqox fai? Ziouv naaic Apc^laa^ham, Saalaa weic haaix diuc jatv yaac gorngv, Yie ndongc naaiv gox za'gengh haih maaih gu'nguaaz nyei nor? 14. Maiv maaih haaix nyungc ndongc haaix aac, Ziouv maiv haih zoux. Da'nyeic hnyangx taux naaiv norm ziangh hoc, yie aengx nzuonx daaih. Taux wuov zanc, Saalaa ziouc duqv dauh dorn daaih aqv. Naaiv mbuo buatc taux gorngv taux wuom-naamx se yiem 11 wuov yiemc, yiem da'yietv yiemc, tov zuiz. Yiem da'yietv yiemc wuov, ninh mbuo nzaaux zaux oc, maiv daan korngv bun wuom hopv hnangv, ninh mbuo aengx zorqv wuom daaih, wuom mbuo hiuv duqv gorngv wuom-naamx, tengx ninh mbuo ziemx zaux, nzaaux zaux. Nzaaux zaux ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaic yuoqv jiex jauv naaiv se ninh mbuo nyei leiz oc, ninh mbuo nyei leiz-fingx. Kaeqv mienh jiex jauv fai bieqc ninh mbuo nyei biauv naaic, ninh mbuo zorqv wuom-naamx daaih bun ninh mbuo ziemx zaux, nzaaux zaux, nzaaux liuz ninh laangh oc, ninh laangh, ninh mv yuoqv. Yietv nzaaux liuz nor dangh nor ninh laangh oc, mbuo ganh nor yietc fih hnangv nyei. Jiex jauv mbuo naaiv mbuo mv tov fai mbuo mv maaih naaic norm leiz, mbuo jiex jauv nor mbuo haiz yuoqv nor mbuo mingh jauv yuoqv nor mbuo taux mienh nyei biauv naaic mbuo ganh nyei heuc mbuo bieqc mingh hopv wuom fai ni, heuc mbuo bieqc mingh nduov wuov buov in fai ni oc, dongh wuov mv sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo buov in nyei ziangh hoc nor, mienh heuc mbuo bieqc mingh buov in fai ni, heuc bieqc mingh hopv wuom fai ni, mbuo bieqc mingh mbuo mv baeng zaqc mingh hopv wuom. Maaih deix naaiv baeng zaqc nyei mingh wuov suiv-bungh mingh ndaamv wuom daaih nzaaux, ndaamv wuom daaih nzaaux zaux, pietv zaux la'haic, nzaaux buoz la'haic, nzaaux hmien la'haic laangh oc. Liuz ninh mbuo nyei leiz naaiv ninh mbuo za'gengh Tin-Hungh bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Mv gunv haaix dauh win-wangv fai haaix dauh mienh fai jiex jauv hnangv, mv baac ninh mbuo dorh wuom daaih bun ninh mbuo nzaaux zaux. Liuz maiv daan hnangv, ninh mbuo aengx dorh wuom daaih bun ninh mbuo hopv. Yesu gorngv waac, ndaamv wuom daaih bun ninh mbuo hopv. Hopv liuz ninh mbuo nyei hnyouv laangh. Wuom jaang nqaatv nyei ziangh hoc mbuo hopv liuz nor mbuo laangh oc. Naaiv se gorngv taux ninh mbuo nyei leiz nyei jauv. Ziouv Yesu gorngv taux haaix dauh bun korqv wuom-naamx ninh nyei sai-gorx hopv, wuov dauh oix duqv haaix nyungc nor? Duqv fuqv oc, duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Naaiv mbuo buatc taux Apc^laa^ham duqv haaix nyungc fuqv? Dongh mv deix mienh naaiv, Apc^laa^ham yaac hiuv nyei. Se gorngv mbuo mv hiuv nyei mienh naaic, mbuo hnangv nor zipv oc. Ih hnoi mbuo dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Apc^laa^ham ninh hiuv duqv mv deix mienh naaiv se Tin-Hungh nyei bou. Mv baac hnangv mbuo nor ni, mbuo hnangv nor haih hiuv? Apc^laa^ham naaic Tin-Hungh nyei Singx Lingh buangv nzengc ninh nyei hnyouv. Apc^laa^ham ninh haih hiuv duqv. Ninh gorngv naaiv se Ziouv nyei bou oc. Ninh gorngv heuc ninh mv dungx baeng zaqc nyei jiex naaic. Ninh hiuv duqv Tin-Hungh dorh fuqv daaih bun ninh, bun haaix nyungc? Bun fu'jueiv ninh oc, bun ninh, ninh yietc seix mienh ninh mv maaih fu'jueiv, ninh mv maaih dorn oc, ninh mv haih duqv, ninh mv haih maaih saeng-yungz. Saalaa naaic mv haih maaih saeng-yungz. Ninh nyei auv naaic cien auv, mv baac nqa'haav ninh mbuo hnamv dorngc, ninh mbuo ganh dorqv zorqv ninh nyei nouh oc, nouh beiz benx hnangv wuov, ninh mbuo tengx zoux nouh, fih ndaangc hnoi naaic se tengx zoux nouh. Tengx zoux nouh nor benx m'sieqv dorn ninh mbuo heuc nouh beiz, m'jangc dorn ninh mbuo heuc nouh gauv. Liuz aeqv, naaiv dauh nouh beiz ninh mbuo bun zoux cuotv daaih nyei sic la'nyauv gau oc. Liuz aeqv, ninh mbuo Apc^laa^ham, Tin-Hungh laengz jienv waac gorngv, meih mv zeiz ziangh naaic lorqc, meih aengx duqv dauh dorn nzipc meih nyei, ninh douh zong mingh nyei lorqc. Mv baac Apc^laa^ham hnamv gau wuov ninh nyei auv zoux cuotv daaih nyei sic. Ninh gorngv, aa, naaiv, ninh hnamv daaih naaiv yie daaih gox haic aqv, mv haih maaih saeng-yungz aqv. Naaiv nduov wuov mbuo oix zuqc zoux aqv. Tin-Hungh gorngv laengz jienv, mv baac mv zien sienx, mv zeiz dongh, mv zeiz yie ganh, mv zeiz yiem yie cuotv daaih, nziex yiem yie nyei nouh. Aeqv, nduov wuov Saalaa zorqv ninh nyei nouh bun wuov Apc^laa^ham longc, duqv dauh fu'jueiv daaih. Liuz laaic duqv dongh naaic aqv. Mv baac nqa'haav Tin-Hungh gorngv mv zeiz dongh naaic. Meih nyei dorn naaic cien yiem meih nyei auv ganh cuotv daaih. Nqa'haav dongh norm ziangh hoc naaiv, Apc^laa^ham duqv zipv mv deix buo dauh mienh, Tin-Hungh nyei douc waac mienh, Tin-Hungh nyei. Naaiv ninh gorngv taux mv zeiz gorngv Tin-Hungh ganh hinc cuotv daaih. Naaiv mv zeiz fin-mienh fai haaix nyungc, mv baac Tin-Hungh ganh hinc cuotv daaih oc. Hinc cuotv daaih bun ninh buatc. Liuz aeqv, ninh duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh laengz nyei waac, dongh ih hnoi ninh duqv zipv. Ninh duqv zipv jiex ninh nyei jauv, jiex ninh nyei biauv. Ninh zipv daaih yiem jienv ninh nyei biauv liuz leiz ziangx, mbetc ziangx. Nqa'haav dongh mv deix mienh setv mueiz 14 wuov yiemc wuov ninh gorngv, nqaang hnyangx yie mbuo taux naaiv, meih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gengh mv haih zoux fai? Tin-Hungh haih zoux nyei. Nqaang hnyangx yie mbuo taux naaiv, Saalaa oix duqv dauh dorn daaih. Nqa'haav za'gengh duqv I^sakc daaih aqv. Naaiv mbuo buatc taux mbuo zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Ih zanc naaiv mbuo zipv haaix nyungc? Mienh muoz, mbuo ih zanc mbuo zipv nyei se dongh haaix nyungc? Zipv yietc liuz nyei fuqv yiem wuov tin-dorngh nyei guoqv. Mbuo nyei ziangh maengc haih duqv mingh taux Tin-Hungh nyei guoqv. Ziouv Yesu gorngv yiem naaiv, gorngv, se gorngv haaix dauh bun korqv wuom-naamx yie nyei sai-gorx hopv, wuov dauh nyei zingh nyeic za'gengh mv haih ndortv, za'gengh mv haih ndortv oc. Naaiv nyungc zeiv Ziouv Yesu gorngv, mbuo nyei ziangh maengc mbuo zuqc koi daaih zipv Ziouv Yesu, koi daaih zipv dongh wuov mienh njaaux mbuo, koi daaih zipv dongh wuov Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh njaaux mbuo yiem naaiv Ging-Sou nyei waac naaiv oc. Ih hnoi mbuo nyei jauv-louc mv maaih camv. Da'yietv nyungc se daaih da'yietv nyungc hnangv oc, mv maaih gorngv da'yietv nyungc. Mbuo ih hnoi mbuo oix duqv zipv nyei fuqv se mbuo zipv Tin-Hungh nyei waac, mienh njaaux Tin-Hungh nyei waac, njaaux Tin-Hungh nyei doz, zien Tin-Hungh nyei waac, njaaux porv mengh fai bun mbuo bieqc hnyouv fai mbuo oix zuqc zipv Tin-Hungh nyei waac daaih tengx mbuo. Mbuo cingx daaih haih hlo fai haih benx Tin-Hungh nyei mienh, maanc-maanc nyei benx jienv Tin-Hungh nyei mienh mingh. Se gorngv mbuo mv zipv mienh njaaux mbuo nyei waac, Ging-Sou nyei waac, mienh dorh Ging-Sou daaih njaaux mbuo, mienh dorh Ging-Sou daaih kuinx mbuo, njaaux mbuo nyei mbuo mv zipv naaic, mbuo mv haih duqv oc, mv haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi mbuo duqv hoqc taux naaiv douc Ging-Sou daaih bun mbuo, tengx mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zipv Yesu nyei fuqv se hnangv haaix nor zipv, yiem haaix, mbuo zipv haaix nyungc, mbuo zipv nyei se yietc liuz nyei maengc. Yesu laengz nyei waac gorngv mbuo oix duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh nyei guoqv wuov oc. Hnangv nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou nyei waac njiec mbuo naaiv. Se gorngv haaix nor dorngx mv bieqc hnyouv, tov mbuo kuaai waac daaih naaic norm ziangh hoc oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Liuz mbuo aengx nduov kuaai waac daaih naaic oc. Naaic liuz nor mbuo daaih baaux nzung oc. Se gorngv haaix norm dorngx mbuo haiz mv bieqc hnyouv nor, kuaai waac daaih naaic, yie haih dau nor yie dau mbuox mbuo oc. Gorngv maiv haaix nyungc nor mbuo baaux nzung oc. Baaux nzung liuz mbuo daux gaux, daux gaux liuz nor mbuo nduov haih dau maiv haaix nyungc qiemx zuqc daux gaux nyei jauv nor, aav dangh mbuo nqa'haav, ih hnoi mbuo nqa'haav oc, mbuo nqa'haav laai, nqa'haav laai mbuo daaih daux gaux. Mbuo mv maaih haaix nyungc nor mbuo kuaai mbuo nyei nzung daaih baaux yiem wuov 76 nzung nangv wuov oc. Jang yie gorngv wuov, mv diuh nzung se gorngv taux Tin-Hungh nyei waac, ziangh jienv nyei waac. Tin-Hungh nyei waac, ziangh jienv nyei waac, za'gengh maaih qaqv haih tengx duqv mbuo, yaac gauh laaic jiex i maengx laaic nyei nzuqc. I maengx laaic nyei nzuqc mbuo buatc jiex nyei fai? Maaih deix mienh muoz, mbuo nor mbuo longc nzuqc naaic mv buatc jiex i maengx laaic nyei nzuqc. Naaiv ninh mbuo mborqv jaax nyei nzuqc fai zoux nyungc nzuqc wuov, nduov nyungc nzuqc ndaauv naaic maaih ninh mbuo zoux daaih maaih i maengx laaic nyei nzuqc. Naaiv Ging-Sou ninh cingx daaih, nzung ninh cingx daaih gorngv taux naaiv. Ging-Sou yaac gorngv naaiv diuh nzung naaiv yiem wuov Hipv^lu Sou da'4 zaang 12 yiemc wuov, ninh gorngv taux Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei, hnangv i maengx laaic nyei nzuqc ndaauv nor, haih nzopv bieqc taux mbungv-fim caux mbungv-daaux gapv nyei dorngx oc. Yaac haih kuinx mienh, haih njaaux mienh, haih dorh mienh, haih benx mienh, haih benx kuv mienh. Naaiv diuh nzung mbuo duqv juangc jienv baaux oc. Yiem naaiv 76 nzung nangv gorngv Tin-Hungh nyei waac oc, mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux oc. Yietc, i, buo. Tin-Hungh nyei waac, ziangh jienv nyei waac, za'gengh maiv qaqv haih tengx duqv mbuo, yaac gauh laiv jiex i maengx nzuqc laic, haih nzopv bieqc taux hnyouv caux lingh wuonh, nzopv taux mbungv-fim, nzopv taux mbungv-daauh, siemv duqv mbuo nyunc mbuo hnamv nyei sic. Douc douc Ging-Sou, Tin-Hungh ceix bun mbuo, za'gengh longx haic kuinx mbuo njaaux mbuo. Aengx baaux nzunc, Tin-Hungh nyei waac, ziangh jienv nyei waac, za'gengh maiv qaqv haih tengx duqv mbuo, yaac gauh laiv jiex i maengx nzuqc laic, haih nzopv bieqc taux hnyouv caux lingh wuonh, nzopv taux mbungv-fim, nzopv taux mbungv-daauh, siemv duqv mbuo nyunc mbuo hnamv nyei sic. Douc douc Ging-Sou, Tin-Hungh ceix bun mbuo, za'gengh longx haic kuinx mbuo njaaux mbuo. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh aac, mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux. Daux gaux guon mbuo nyei ziangh hoc liuz, aav dangh mbuo daaih aengx nduov qiemx zuqc daux gaux nyei jauv mbuo daaih daux gaux nqa'haav oc. Mv nzunc hnoi mbuo tiuv daaih mbuo daux gaux nqa'haav oc. Mbuo juangc jienv daux gaux mbuo nyei ziangh hoc ih hnoi mbuo hoqc nyei Ging-Sou, caux mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo duqv dingh njiec mbuo naaiv liuz dangh mbuo daaih daux gaux weic mbuo nyei baengc zingh nyei jauv oc. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Dorh ziec ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm yie mbuo duqv yiem naaiv juangc jienv buoqc zaangc ceng yie mbuo nyei Ziouv, juangc jienv muangx Ziouv nyei waac. Liuz jiex daaih, Ziouv nyei waac njaaux taux yie mbuo oix hnangv nor duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv, yie mbuo oix zuqc mbenc yie mbuo nyei maengc, oix zuqc zipv dongh wuov Ziouv nyei zien doz, Ziouv nyei bou duqv njaaux Ziouv nyei waac, Ziouv nyei zien doz yiem yie mbuo nyei maengc wuov. Ziouv Yesu aac, norm ziangh hoc yie mbuo duqv muangx liuz Ziouv nyei waac aqv. Tov Ziouv zorqv daaih yiem jienv yie mbuo mouz dauh nyei hnyouv, kuinx yie mbuo, njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo haih nitv fatv Ziouv, bun yie mbuo haaix nor haih jangx jienv naaiv deix Ziouv nyei waac, bun liuz jiex mingh bun yie mbuo haih haaix nor zipv Ziouv nyei zien fuqv yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo nyei lingh wuonh duqv yietc liuz nyei ziangh jienv caux Ziouv yiem tin-dorngh nyei guoqv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic norm ziangh hoc yie mbuo zorqv naaiv deix Ging-Sou nyei waac bun Ziouv ganh tengx dorh yie mbuo, bun yie mbuo haih maaih qaqv ei jienv zoux. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo duqv dingh njiec aqv. Tov Ziouv ganh ziux goux yie mbuo mv deix mienh muoz, biou goux jienv yie mbuo mouz dauh nyei ziangh maengc, bun yie mbuo maaih baengh orn nyei yiem naaiv baamh gen. Yie mbuo mingh daaih bieqc cuotv, maiv buangh haaix nyungc seix hnyouv nyei sic, yaac goux biou jienv yie mbuo mouz dauh, mv gunv yie mbuo yietc laanh yiem norm dorngx, Ziouv Yesu caux jienv yie mbuo dongh yiem, biou goux jienv yie mbuo maaih qaqv nyei nitv fatv Ziouv, maaih qaqv nyei sienx longx Ziouv, maaih qaqv nyei hingh jiex seix hnyouv nyei sic. Ziouv Yesu ganh caux jienv yie mbuo dauh dauh dongh yiem. Naaiv norm ziangh hoc yie mbuo dingh njiec, yie mbuo naaiv juangc jienv gapv hnyouv daux gaux, dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh aac, ih ndorm mbuo buoqc zaangc Ziouv njiec mbuo naaiv. Liuz ih zanc mbuo aengx baaux diuh nzung liuz mbuo daaih nduov jiez gorn daux gaux oc. Baaux diuh nzung jai gorngv wuov 148 wuov diuh nzung ndaauv wuov oc. Nyei điện thoại youh lamh nzengc aqv loh. Yiem 148, 148 nzung ndaauv, 148 nzung ndaauv oc. Kuaaiv duqv daaih fai? Kuaaiv duqv mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux oc. Gorngv yie haiz Ziouv nyei singx qiex heuc yie oix zuqc gaanv daaih oc. Naaiv diuh nzung hnangv nor gorngv oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux oc. Yietc, i, buo. Yie haiz Ziouv nyei singx qiex heuc yie oix zuqc gaanv daaih, yiem ziepc nzangc jaax ninh nziaamv liouh cuotv naaic nziaamv nzaaux nzengc yie zuiz. Tov Njoux Ziouv korv-lienh yie ih zanc gueic njiec, yiem ziepc nzangc jaax nyei singx nziaamv nzaaux yie benx cing-nzengc mienh. Yie kouv laaix maaih zuiz hoic, Njoux Ziouv bun qaqv yie henv. Maiv gunv maaih zuiz ndongc haaix laaix lomh, haih nzaaux duqv cing-nzengc daaih. Tov Njoux Ziouv korv-lienh yie ih zanc gueic njiec, yiem ziepc nzangc jaax nyei singx nziaamv nzaaux yie benx cing-nzengc mienh. Ziouv laengz nyei waac gengh zien, bun suonc hnyouv wuov deix mienh. Saadaan maiv haih noic duqv morqv linh weic maaih Yesu goux jienv. Tov Njoux Ziouv korv-lienh yie ih zanc gueic njiec, yiem ziepc nzangc jaax nyei singx nziaamv nzaaux yie benx cing-nzengc mienh. Duqv hingh laaix maaih naaiv singx nziaamv, duqv hingh laaix Ziouv hnamv yie, duqv hingh laaix Yesu nyei njoux en, maaih hatc maaz maiv zien leiz. Tov Njoux Ziouv korv-lienh yie ih zanc gueic njiec, yiem Ziouv nzangc jaax nyei singx nziaamv nzauh yie benx cing-nzengc mienh. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh aac, a'hneiv haic duqv caux jienv meih mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Njiec daaih mbuo duqv gorngv taux mbuo oix juangc jienv daux gaux weic nyei jauv oc. Hnangv naaic mbuo norm ziangh hoc mbuo lomh nzoih juangc jienv, haaix dauh maaih haaix nyungc qiemx zuqc daux gaux nor, mbuo cuotv qiex daaih daux gaux oc, cuotv qiex daaih lorz Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo oc. Yie zuqc tiuv ganh norm điện thoại, zinh norm điện thoại naaiv ndau wuov ninh nyei youh nzengc oc. Yie dangv norm. Orv, mv deix mbuo mv haih fungc zoux weic zuqc ninh mbuo mv haih, ninh mv sienx Tin-Hungh oc. Gengh aqc nyei. Hnangv nor deix mbuo mv haih zoux, mbuo juangc jienv daux gaux oc, mbuo juangc jienv daux gaux weic ninh.